Cai Roberts dwi a dwi'n astudio Rheoli Gwlad a Coedwigaeth lefel 3. Dwi'n gwneud yr ochr torri coed a gweithio efo peiriannau torri coed a felly a dysgu sut i blannu coed a just rheoli'r coedwig mewn ffyrdd gwahanol lle. Ia, dwi'n mwynhau dysgu am y goedwig lle a dysgu am gwahanol rhywogaethau yn y goedwig a'r cysylltiad sy'n yna rhwng bob rhywogaeth efo'i gilydd lle ac efo'r anifeiliaid. Mae yna lot o waith, da ni ddysgu am cynefinoedd ffarm, cynefinoedd mewn goedwig a sut mae hynny gyd yn cysylltu efo'i gilydd, mae'n diddorol iawn de. Lawr yn y felin goed, mae yna pob fath o beiriannau torri coed, Llif Gadwyn, a mae yna prosesio coed tân, mae yna felin goed yno, mae yna tractors, sef o forestry spec. Os ti'n mwynhau gweithio yn yr awyr agorad, gweithio efo natur a dysgu am goed, dwi'n annog rhywun i ddod i Glyn Llifon yma i astudio'r cwrs lle de. Mae'r tiwtoriaid y dda, maen nhw'n gwybod i bethau a maen nhw'n gwneud y gorau i helpu chi efo be bynnag sydd angen i help chi.